Is curach é seo, bád tradiisiúnta fós an úsáid go lóráitna an iarthar na hÉireann. Sular thuaimar ar an uisce dheicáil dad an trealamh íoscreachta. Nuair a bhí mé níos óga, bhí mé faoi gríocht ag dtachan na gealla na cuilóige agus gasta. Cosúil ina héas go stóilm. Dheisí dad ceann acu sular dheicáil sé an trealamh sábháilteachta agus an curach í féin. An sin bhí muid réile himimecht. Bhí sé seo bhí meán fór agus mar sin ní ramuid cinse do mé chéan runnach fósán mar imircinn siad ó chuaigh go dtí isci níos dubhna sa gibhre. Bhogam mar níos faide amach agus fuair mo greithóir agus mo dhead cúpla glasán ach ní heithníí an níosc sin le mo haileach nó lenar gcóirsanna agus mar sin chuir siad ar asiad. Tá siad í séisiúir sa gibhre ach tá gasa is éasca le róheachráil an sin. Is maithan tanan an tocras mar deirtear. Bhogam mar níos faide amach ar ríis agus an tam seo bhí an tálinn. Bhí neart runnachán chun péire acu áil ar dúán amháin. Cé nach ramuid ag cuaird mangach fuair mo grothóir gá cheann acu agus bhí is agan go mbeadh buíochas ar an dóibh sa gibhre. Tar éis tamil rinneamar ar an gcósta ar ríis. Ar freabrant mhaith blianta ní raibh mé aon feol ar chur bith ach an sin bhug mé go dtí an chur é theas agus bhí is agam go mbeadh sé andeach ar réimbí a bheagatóir a leanúint sa tíir sin agus mar sin rinne mé an cinniú go níos bhí mé iasc go ríis. Nuair a ihim iascanis agus mé sa bhaile tá is agam go dtíúrach faoi an áte tháinig sé agus tám níos buíochas as mar sin. Nuair a chreithimar a bhaile dulmhaí dad an tíos cóú agus is féidir. Scoilt sé an tíos le scíon géir agus bhain sé rubbal a cheann agus a potóga. Níl sé seo post róheas ach is mór an privilege é chun na bia féin a olbhí mar seo. An sin ní sé an tíos cúpla úr agus rinne sé an rud chéine leis an mangach. Tá sé iad sular churmar í málaí agus sa róiteir iad. I gan gúpla míosa ina dhí sin thugam mar run sin na runnach amachchas an róiteir. Dul bhí meascán plúr, peobar agus salann agus clúdaí sí an runnachán. An sin las sí an saoirn agus tríoch sí iad í bhruchtán a bhí sméartha de thola. Chógráil sí an tíos gur feadh 8 nóiméadar an dá thaobh. Íma haileach is minic go ihmid runnach le begeile chun airre thuirt ar blás an tíosc. Ar an lá sin de himar é le pónarí agus fataí. Is meabhrú anbhlásta é ar an saoirú nó támaid í núlaíocht na gibhre. Tásúil agam go bhain tú taitneamh as an físeáin seo. Slán go fóill.